Assalamualaikum, ambo Mak Bangkes salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Koto Kubu, Kecamatan Ulu Kuantan, daerah Riau dunsanak. Mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkes. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkes sadang barado dalam keadaan sehat walafiat sajo hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Nah, Gembong. Palembang ko nyo. Arah ka tapi aia. Arah ka tapi aia, arah tapi aia. Taruih ka ujuang, taruih. Ka ujuang ka ni nah. Hei, nah, nah. Taruih ka ni. Taruih. Taruih ka ni. Taruih. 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 Taruih, taruih. Taruih binatang. Batau, batau. Bujang kan dia. Nampak dah tagak situ ah. Awak anu, awak tak anjing hari ni. Cicik, nanti cicik. Kama painyo, kama painyo? Oh, ka dalam, ka dalam. Ka dalam pai liak. Ka dalam pai liak, jago di bawah tu, jago di bawah tu. Kak sancik deh. Noh. Kaduo, oh, ndak kok, kok lah tibo ko. Noh, cini. Kak sancik kaduo ko. Boleh namuah ni pai ko. Kalau kamari kan dia. Oh, ka bawah. Eh, ka bawah pai. Cadiak eh. Ka tapi aia. Ah, kumbang dulu lah dah. Itu ndak babuka dah, kumbang dulu lah. Buka anjiang. Buka anjiang je dulu. Yo. Awak buka anjiang ni, tekan dulu, awak. Tinggal tu buat kumbang luar, Mak. Lagi kumbang. Mata, mata! Oi! Anta ka ujuang! Kumbang nan namuah lai dah. Kalau ntar lagi jan buka dah. Tampaknyo ado kajaran ciek lai sanak, mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur hati dunsanak nan sadang manonton di jamak bang. Bah. Taruih! Taruih ka ujuang! Oi, ka ujuang sawah ni nah. Eh, ni ka ujuang. Kandiak dari Neng kamari dah duo. Ka tanah putiah nampaknyo. Nampak tu dia, anak anjiang putiahnyo nah. Ha, ko jak ateh tibo lah siap lai, ah. Oh, lah batapuak kajaran. Ha, ingek lah, lah kamari nah. Kandiak tampak, kandiak tampak. Nampak kandiak, ah? Ha, aku kejar akang. Ha, tu kejar akang tu. Ko, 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 ko. Lari! Taruih! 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 Sa, sa, taruih! Sa, sa, taruih! Sa, sa, taruih! Aku kejar, aku kejar, aku kejar, aku kejar, aku kejar. Ko, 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 ko. Aku, ko, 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 ko. Aduh, aduh. Tasan taruih. Ko kamari painyo ndak cigak ke tu. Tu, tu nenteh tu, kandiak ketek. Tu nyo bawa den nyo lupak tu ah. Ai, ko dua kandiak gadang, dua. Kandiak gadang, dua. Dua. Kandiak gadang, dua. Kandiak gadang, dua. Bata, bata. Oi. Dua. Cabiak lah. Dua. Dua. Cabiak lah. Dua. Cabiak lah. Cabiak lah. Kandiak gadang, oi. Cabiak lah. Dua. Dua. Cabiak lah. Cabiak buang. Cabiak lah. Cabiak lah. Cabiak. Cabiak lah. Cabiak ang. Bahati-hati ang. Bahati-hati ang. Bata, bata. Oi. Cabiak lah. Bantu kawan tu. Cabiak bantu. Gadang ai lai. Capek bantu. Oi. Taruihlah. Woi, lapeh kujuang. Bata, bata. Oi. Lapeh kujuang. Kecek awak kandiak ketek, nan ketek di balakang, nan gadang muko. Onde gadang lai. Dio gadang kandiak. Nan kek nampak di kamera kah? Ha, lah di nan perdana aja ni lah. Ha. Tak lah. Ha. Ni lah. Alah, tagak. Ingek, ingek, ingek situ, ingek situ. Ingek tujuan tu. Wah, tu, tu, tu. Sasang kujuan tu, ka sujuan tu. Aduh, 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 aduh. Cabiak dah. Cabiak dah. Cabiak kin. Aduh. Cabiak kin. Cabiak kin. Taruih dah. Eh, ndak jadi kalua siko deh. Baco, baco! Oi! Eh, nyo babelok-belok anjiang yo. Elok, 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 elok. Oi. Taruih dah. Cabiak lah. Cabiak lah. Cabiak. Tu, tu, tu. Wah, agak-agak. Aduh, ah. Cabiak dah. Cabiak. Cabiak dah. Cabiak dah. Cabiak. Cabiak dah. Cabiak, Kin. Cabiak, Kin. Cabiak, Kin. Cabiak, Kin. Cabiak dah. Taruih lah. Taruih lah. Basoso, basoso. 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 Taruih lah. Taruih lah. Ah, tu lah, mukiak lah, mukiak. Jangan dulu sebelum berdarah tu, Mak. Nyo leno nah, latiah nah. Kamera penutupan. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Bak pituah juo dunsanak yo. Mandaki jalan ka Bukik Sileh, manurun ka Kota Solok. Dek wakatu ko mambateh ma dunsanak, lain kali kito basobok. Terima kasih, serta diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.